Dameni debata nasumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhutna amanami inanami, nahinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Tatangihom mahata ni debata, gabi ujahan ni hapor seota. Di Minggu tanggal 10 Januari 2022, imana nienet sian Evangelium Lukas bidutolu ayat 15 rodi ayat 17 marurut mamuse di ayat 21 rodi ayat 22 songonom mahatana disi tapai hutihut ma di bagasan rohatta ganuk. Om mahatan itu hatta managam-nagam do bangsoi diri pube di bagasar rohana taringot tu si Johannes ati beha Kristusi ibana gabe dialusi si Johannes mana sida saluhutna au do tutuma didihok kamu dohot aek alaina Roma nagumogo sian hau nahurang tama do hau makar hari tali ni sipatuna didihonon nido tuhamu tod di perbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama pardegeanna papungon nado emena tu sopona alai tutungon nado hurak kami tu api nasora mitop alai uju tardidi natoropi saluhutna gabe dohok ma Yesus tardidi jala dina martangiang ibana muka malangit jala mijur matod di parbadia tu atasna marrupa songo darapati jala masa maswara sia gijak songonon hodo anakku haholongoni lomodo rohaku diho. Amin. Ido anggo sahana damang dainang nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus hobartu kalender parhuriaon ia goar ni minggutta sadarion ima minggu na ginoaran minggu na parjolo dung Epipanias jala Epipanias sadiri ima ditaringoti ganup tanggal 6 Januari akadongan nahina holongan molonung ngasahat tutatu minggu Epipanias diodol hoddo disi taringo tu debata napapatar hodirina debata namangukap hadirionna tu portibion asa ditadda portibion ibana jala asa lam taboto sungodia do hita marsobba tu debata molo di pangajarion ni dokma hakristenon adong do dua cara ni debata papatar hodirina na parjolo imana didok na penyataan umum molo didok penyataan umum omma cara ni debata papatar hodirina marhite hata manang suarana marhite hata manang suara ni debata ditopado saluhutna sana adong ima na nidot na penyataan umum na paduahon didok doi penyataan khusus molo didok penyataan khusus omma cara ni debata papatarhon manang patadahod dirina marhite ulaon ni Tuhatta Yesus Kristus akadongan na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus ia hata ni debata di bagasan mingguon ima patuduhon debata na papatar hodirina marhite ulaon ni si Johannes padidi na patorakon ise do Jesusi di patorang do nakid di ayat 15 ditikki managam-nagam bangsoi di haroro ni Mesias nang leleng pinay manasida tubudo tu rohana sida atituk si Johannes Kristus manang Mesias na pinaymanay
Boila rohana sida songoni ala didana sida rupani si Johannes na say madjamitahon hamubaon ni roha domu muse tusihol ni rohana sida naung marsigorgor dinamanagam di haroro ni Mesiasi nakpesa sitong na hamuak kadongan motif manang motivasi na mangodjar rohana sida managam Mesiasi say gumodang doi dominan tu dimensi politis asa sian aspek teologina dapok roha duniani alana situasi doh kondisi ni halak jahudi hati hai nunga tung macai maol parnguluan nasida dari berbagai segi kehidupan di tengah-tengah nasida bui mai sosial ekonomi politik budaya parugamuan do lan akana asing ditiki hamaoloni mahamok kadongan lamar sigorgor pakirimon nasida diharoroni sahala Mesias nabui memperjuangkan hadirion ni bangsoi songon bangso na pinili ni debata alani manakingan hadirion ni si Johannes na matcai pokal matsuaraho pertobatan sangado dirajumi nasida songor representasi ni Mesias na pinaima nasidai di tonga-tonga ni napaimahoni nasida diturput tahun nakingan dipertegas si Johannes padidido paboa dada ibana Mesias na pinarbaganai holan patujolo dalat do ibana jala takas do diturputai nakingan diproklamirhon si Johannes do Mesias nasasitongna dada ibana alai di bagasan hadirion ni Kristus Yesus didok si Johannes padidi do nakingan jolma biasa do ibana alai narodi pudina didion madidi manoni marhite api doho toddi ido didok si Johannes di bagasan turpukon namangihut hamuak kadongan di ayat 21 rodi ayat 22 di patorang si Johannes donakingan uju didi tuhatai muka ma langit jalamijur matod di parbadia tu atas ni Tuhani marupa songod darapati jalamasa masuara sia gijang nama dok hodo anakku ha holongoni lomodo rohaku diho asa senot taida hamuak kadongan nasailaon holan suara ni debataro nabui ditangihon jolmai alai di bagasan Tuhan Yesus nunga di papatar behadirion ni debata secara fisik nunga boy be di ida nasida debata marhite hadirion ni tuhatta dada holan marhite suara sabing be atong hamuak karongan adong gumanang napiga na boy si putihotta siat turpukta di minggu parjolo dung epipaniason na parjolo tadok ma Yesus ido Mesias na pinarbagai lahu paluahon manusia sian parhatobanan ni dosa simbolis ng hamatean obartu si Johannes padidi Mesias idada Mesias politihi songon nahinirim ni halak Jahudi alayat duldo harajaon nabinoan ni debata dada sebatas laupaluahon nasida secara politis di tonga-tonga ni parhatobanoni napaduahon si Johannes membuktihon jala manaksihon paboa debata nakpapatarhod dirina di bagasat Yesus Kristusi nungaro jalamian di tonga-tonga nasida jala omma napatuduhon paboa Jesusido anak ni debata
laos ibana do si palua ni hajol maon. Akadongan nahina holongan sian akka hatorangan na digijang nagabe sukus-sukun si pahusor-husoronot tadi partikianon nunga di patu begehot debata suarana tuhita paboa hola di bagasat Yesus Kristus do lomo rohana sonari ahad do si hanguduhonot tasiani dinang marsuara Tuhani maddok di bagasat Yesus do patar hadirionna atong bohado hita di parnguluat taon hamuak kadongan ditiki mamulus akka namasa di tonga-tonga ni ngulutta jot-jot dope manang hea dope hita olo tumangihon hata ni debata da jot-jotat do namasa hamuak kadongan lebah hita manangihon suara ni Tuhani jok-jok do tarabat kita tumangihon suara ni Tuhani ala jumuk jotad do hita tangi diaka suara-suara na adong di portibion na ujung nama baik kita lam bingung jala lam lilu di tonga-tonga ni ngulut taon akadongan adong do sada barita mardonga poda songonon di sada partikian adong masa halak ama naeng marsakka manuhor sada anak nihoda laho di piaro nasida jadi lama imana sian hutana madapoton hutana ribur inganan nama jual hodai dohot anakna jeduk sampai nasida di hutana riburi di idama akka hoda na di pagadis-gadis di si jala tartai marohana tu sada hoda namat cai posorope di pasau mai lawanon na mulak tu huta jadi dung digarar tu horri hodai dina lau mulak nasida sian kotai lau mulak muse tu hutana Roma amung nai didok matu anak nai homa nakko tu hodaon au mardalape inna ala agak dodo kutata sian dengan anon sau mana didok nai naik ma anak nai manakohi hodai jala amung nai ma menuntun manang mardalat pat duksa nasida di sada huta hamok kadongan dung diida lewat amat taido anak nana manakohi hodai gudang masuara nama dok iya anak naso maboto hormat doi dang diparsangapi ina torasna tabu-tabu ibana manakohi hodai hape amungna mardalapat inna jadi ala ditangihon anak naido suara niak kajol mai dido anak naima homa amung nama nakohi hodaon asa unak saya dido jolma beau anak naso maparsangapi na torasna jadi akhirnya hamok kadonga margat di mana sida amung naima nuaeng nama nakohi hodai anak nai merdalapat duksa nasida musai di sada huta amereng nasida na lewati Roma musai hatani halak iya orang tua naso marasini roha roi tu anak konna inna tumagot do imana tabu-tabuan manakohi hodai habe anak nai merdalapat inna jadi toksu sana sida jala ditangihon nasida suara nai jadi Roma amung nai didok ma rak mahita manakohi hudaon asa unak sai salabe inna jadi rak manasida hamuak kadongan dinakohi mahudai nasida na dua madi gijang ni hudai alai duk saha musai di sada huta madi dok jolma asing do musai di dok nasida bah ainang buana manaduan sek poso hudai alai pola mai konna duai nakko di gijang ni hudai nasonggo arwa perasaan ni inna tok salah jadi dung ditangihon nasida hatai takuboto ala nijuk ni rohana songonom mai namung nai toy ma toppa mahudaon sahat tuhuta unak sayarong behata-hata ni zol mainna alaya hama kadongan duk saut dioppa nasida hudaon duk sahat di huta nasida Roma zol mana di hutai maddok aitung naritik do harona duaan ya tarhonado dia bingabing hudai ya dinakohi inna nah hamok kadongan berita mardonga podaon nang maddok
Molo sayolo hita tangi dia ka suara-suara na di portibion, na boydoi manusai rohanak pikiratta. Ibaga sa turputon nakit dido nunga marsuara de batana madok Jesus do anak haholonganna. Jesus do Mesias na pinarbaganai. Lomodo rohana di Jesusi. Asa modo di patubegehon suara na songonin waktu hita, atong riko mahita manangihon suara ni debata marhite Jesus Kristus. Unak sayolo behita manangihon suara-suara kana asing narong di portibion. Nabuy manusai rohado pikiratta. Songo berita nakingan. Molo say tangi hita di hinagorang ni akka suara-suara na di portibion. Nabuy do mabesusa hita di si. Jalamalarang molo dang hot hadir riotta tumangihon suara ni Tuhani. Pakorhonna gawe susah do di tonga-tonga ni nguluta. Hamu kadongan ragam do cara ni debata batu begehon suarana tu hita jolma. Ragam do cara ni Tuhani mamakulingi hita di tonga-tonga ni parnguluatta. Atong buah do carana asa tangi hita di suara-suara ni Tuhani. Ulaon ni tod di parbadia mai mangurupi hita asa tangi hita diakka suara-suara ni Tuhatai. Ajo-jo doha mo kadongan suara-suara na di portibion mangabati hita lau tumangihon suara ni Tuhatai. Songon hata ni diet detta namadok suara ni toddi ni Tuhatai jo-jo dilaosi ditulak kowe. Saya unang bemasay di tonga-tonga ni ha Kristianota ay holan suara ni debatado marhite Jesus Kristus na mangarao kita tu dalan hanguluan na manok tongi anggo suara-suara na siap portibion hamok kadongan di ujung na sugut mabuak kita tu hamagoad doi atong dinong takas tabo to nuaing holan suara ni debatado mual ni hanguluan sayunang beolo hita tumangihon akka suara-suara na asing nasipata tabigi di perdalanan ni ngulut taon atong debatama na mangaramoti hitaon saluhutna sadarion dinang binegem hatanai unang mapajogal roham unang mapatakkang roham jala tangihon ma suaranai jala marpangucat deat tuibana mahita rasi rasa mate ay suara manang hata ni Tuhatai do na tau maboak kita tuhanguluan na manok tongi debatama na mangaramoti hitaos saluhutna. Amin.